Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 13 tarík, 7 mac, 2024. Mor báiyain, kessú hóbor hóbori loiyaré mui onorár muúntu aiccóm. Yián tu ekkán news. Yiánor mazé lekédde Rohingyar dase repatriationor mutallek, wapesir mutallek dase Bormar zibá forrastor montri asé, Nengre Wangre asé, híba loi Bangladecor forrastor montri zibá asé, híba loi uggúa boithók óiye, boithókor mazé dase tará kessú hotábattári hoiyé, repatriationor mutallek dase becá beci request goijjé. Tóile boithók óiye dé hoçé hoilé, tóile Bárotor mazé uggúa dase, uggúa meeting soler, meetingor mazé dase héndilla hoyekkán decór dase forrastor montri ókkol dase, Nengre Wangre ókkol giyé héçe Bangladecor Hasan Mahamud hoódde zibá Bangladecor forrastor montri asé, híbaye giyé. Tóile héçe dase tará uggúa extra dini zone dase Bormar forrastor montri loi, Bangladecor forrastor montri loi aré boithókot boiccé dé héçe Rohingyar dase repatriationor mutallek becá beci hotábattári hoiyé. Bormaye hoiyé dé ki, añára repatriation goríyum. Bangladecor torfóttun hoódde ki, Arkanor hálot thík ói aití dase repatriation gorá foribó. Tóile main keñça foijjé dé ki hoilé, ei Arkanor hálot háraf dé híanolla. Tóile Bangladecóttu hoódde Rohingyar repatriation goríle Arkanor hálot dase ki aibó, bodoli aibó dé, héen hoiyaré ítarare dase request goijjé. Kintu ehón to hálot soledde Arkanor becá beci hótara, kintu repatriationor mutallek dase ítara becá beci hotábattári ókkol hoór. Yar agottún dase manoniyo prodhanmontri Sheikh Hasina Sinot giyé dé héçe yó, Sinor mazé yó dase mocuwara goijjé Rohingya ókkolore dase repatriation goríbolla, Rohingyar mamla yíanore hól goríbolla. Tóile Bárotor mazé yó dase becá beci ei mocuwara goijjé. Bormaye dase loi zaibólla, zibá militarir torfóttun dase ki asé, Nengre Wangre asé, híbaye loi zaibólla buli hoiyaré dase hotábattári hoiyé, añára loi zaiyum héen hoiyé. Kintu repatriation gorá kúbi muckil. Tóile ki hálote dase ki óibo dé, repatriation óibo dé, yián buzá no zar, kintu tará dase mocuwara ocára gorér añára repatriationor mutallek. Te yiántun arekkán news, yiánor mazé dase zibá Thailandor Thai sorkar asé, Thai sorkaror torfóttun dase ekkán elan nama niyalaiyé dé héçe, zibá dase uggúa ain montri buli hoó, ain proneta hoilé uggúa ain buzé dé endilla ain montri eriya, íbar torfóttun dase elan goijjé dé ki hoilé militaryre dase ki gorón, ostro besa kina dase, bankor lenden dase bondo goríbolla buli becá beci ki gorí zai, tará dase hían ekkán sinta báfana gorér, héen hoiyaré lekér. Kintu yar agottún 16wán decóre dase zibá zatisonghor torfóttun obizug goijjé, ziín dase Bormar loi lenden gorér, ostro besa kina gorér dé híinor mutallek. Héçe bútore dase sorbocco beci besa kina gorér dé, héçe bútore Thailand dase beci besa kina gorér. Tóile Thailandor obizug hían aiccé yó, tóile yar agottún dase Thailand híanore dase mumika báfi zaibo buli hoiyé, kintu dase aziya de yián elan nama niyalaiyé gotá ailla. Híanor mazé dase tará ostro besa kina dase bankor lenden híba dase bondo goríbolla ekkán báfa sinta gorér héen hoiyaré leké. Yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde ki héen hoilé, ei layer di military councilor layere maramari ónor zoriya ziín border guard Bormar hékule dase BGB ókkol, military ókkol, héndilla Neija Song hoóde eriya. Tóile híin dase marai bordac gorí no fari, er marare bordac gorí no fari, ere tará dase kiyót agiyé goi Bangladecor hékule cót hása hási dase Neija Song family sóho Bangladecor hékule uiththé gái héen hoiyaré news motafek zana. Bangladecor dase border guard BGB ókkol zará asé, ítara dase ítarare dóriyaré dase BGB ókkolor dase kempor mazé golaiyaré raikké goi héen hoiyaré hoiyé. Tóile Bangladecor ekulor dase ezzon bacindar torfóttun hoódde ki héen hoilé Arkan Army ei layere dase military layere becá beci maramari soler, maramari solonor zoriya dase aññí fúinni de ziín dase Bormar hékulor BGB Neija Song ókkol asé, híin dase ekule faraiyé gái Bangladecor dase border guard BGB ókkole dase ítarare dóriyaré atok gorí raikké héen hoiyaré dase news arore dase híbar torfóttun hoiyé. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde Mog bagi edde military layere dase maramari ónor zoriya dase Sikdar Fara elakar mazé dase dhoóñr uggúa dase drone maijjé dé, héçe drone íba foriyaré dase fañs zon dase becá beci gáil óiye. Ekí elakar bútore dase ar uggúa ostro foriyaré dase ekkubare ekzon mori giyé goi. Tóile ekzon zibá dase moijjé íba óilde young boyosor fua. Tóile íba dase uggúa kolej sátro fua, mani maincór report mutabek zana giyé dé, kintu newsot no lekíle íba dase uggúa kolej sátro fua. Tóile juan fua de asé, bodda ostro boronor zoriya hótat de asé mori giyé goi. Ar uggwá maze de ekkuwar górot maze aiyóre hoijje arekkán góror fañs zon de asé beca beci gáil óiye, héen hoiyére loi. Tóile de asé ziín beca beci gáil óiye hoór ítarattún de asé beca beci endilla lou aiyér, beca beci de asé lou zari ói giyé goi, mane kún ebbe zari ói giyé goi, hoçé loi zaibo, hon hospitalot loi zaibo de asé, hon mikká zaga no far fán ói giyé goi, hítarar hálot de asé. Mane hotúnot more hono biccác sára héndilla ói giyé goi. Mane hotúnot more hono biccác no de héndilla ói giyé goi, hítarar de asé hon hálote hotúnot more hono ekkán ki nai fán, biccác nai fán héndilla ói giyé goi. Yiántun arekkán news, yiánor maze de asé, e torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé de ki héen hoilé, goto 11 tarík de asé, Mijjí Cong ziyán gáñthi asé, híyanore de asé, mane gáñthi yián Nga eriya, mane 5 lombor gáñthi eriya. Tóile 5 lombor gáñthi yián de asé keliyar ítara dohólot gorí felaiyé, héen hoór ar de asé ítara kessú manúic ziyata óiye de héen hoór militari neiza song ókkol. Ar de asé kessú neiza song ókkol de asé ikká ut loiyaré Bangladecór ikká dáiye goi héen hoiyaré leikké. Tar baade de asé ítara de asé kessú mora lac ókkol ó mane ítara faiyé, mane mori giyé de héndilla. Ar de asé héçe ziín malamal ókkol accíl, ítara de asé ostro fostro accíl, híin de asé bekkúlun beggín ki gorí loi giyé goi, zobdo goríyaré e torfóttun de asé loi giyé goi, e de asé sáf gorí gúcona goijjé de ki héen hoilé, añára de asé Mijjí Cong ziyán gáñthi asé, híyanore de asé añára komplit loi felaiyí héen hoiyaré leikké. Tóile aró niusor maze leikké de ki héen hoilé, uggwá de asé decóitta Ruáingar torfóttun de asé, UN ore hoódde ki héen hoilé, beci manúic ókkol Ruáinga ókkol de asé, sairó dhákottún loráir zoriya de asé bondit fori giyé goi, honímikká zaibar cúzuk uddá no far, mane háite loite zaite aca zaba goitté honímikká niyoli de asé Bangladecór ekúle ai no farer, tará de asé beca beci kiyót fori giyé goi, mockilot fori giyé goi, héen hoiyaré nius motafek zana giyé. Yiántun arekkán nius yiánor maze leikké de Mongdu thonor maze ziyán ekkán de asé Ong Mangla hoó, héçe de asé ekkán Mog fara asé, Mog farar maze de asé militari ar de héndilla militarir maze kessú musolman goille de hítara uddá cóho zaiyaré de asé farar maze goliyaré kessú Mogor fara de asé furai de felaiyé héen hoiyaré niusor maze lekér. Tóile decóitta ókkolor torfóttun de asé Julair 11 tarík héndilla de asé militari uddá cóho tará de asé fara yiánor maze goliyaré de asé kessú gór de asé tará furai diyé héen hoiyaré lekér. Yián de asé Mog farar maze goille, Mog fara furai diyé hoór, híyanor maze honó loráir soille de héen no hoór. Tóile de asé ítara militari torfóttu de asé militari ókkol de asé fara yiánor maze zaiyaré ítara de asé mani hoyekkán de asé añctho doccán foijjonto de asé gór furai diyé héen hoiyaré nius motafek de asé zana zar. Tóile niusottún aró lekér de arekkán elakar maze de asé loráir solonor zoriya beci loráir soler de híyanor maze de asé fottík din dhoóñr dhoóñr ostro ókkol maranor zoriya de asé héndilla bari gór de asé fottík din furano zar de honó thaim nái héen hoiyaré nius motafek zana giyé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.